Fáilte rúb go chlár nua plaic. Is bhí sé barista na Gaeilge, agus tá tomáinte fut na carach agus be Skype Gaeilge an seos an siúd, chomála bheith saoir cúpla euro díobh cafaí anú. Leibhéal be mu de casúil a chuid go stór iontach físeáin atá le fáil ar an suíomhgréasáin Foghlaim TG Cathaoir. Na héana chur is tús le chlár an le i neo. Agus is cuineachlam go má an lá a bhí me híos coiscláta is buide plé Canúint agus Caighdeán. Caighí súil ar seo. Bhfuil tú a barista? An seo coiscládaí tá tú gúnaí. Níl man nach mór an stranseirí go hart an tam se an bhliain. Ús tá dul mún sin na seirta lena. Han Americanig go hartar seanna dréada an bhíse. Agus fanna sin seo coiscláta had sta cúpla euro le saoú. A tú éanaí eis go scoile bhfuil. Ais go sé deacar bheith a hí lún go híine, hééis se go hir séidir an tára. Seach le tebe? Se. Well, in áí de píre, ba chum am a bheith sit a síos chola lá, amach rud cín sa ólamán. Tá chuir tú bega hóla me gaí? Dáil mór an. Fáin go gluise tú, cé múntar Gaeilge tá am mlíana. Múntar Gaeilge as chunta hiúí, agus cámud lug a bheith a géiseach leis a géireach sin a spálpach chanúint na mún chola lá be. Ar ní se sin ceirtúil. Stoin nach an so cruzára go dhégóirí chuna mara, a chu léhhail leis má búntear bhfuil fisach rá ag an géireach se. Níl meas máda ag go bhar céan ar chanún teange. Le dúirt se líb? Ní mar háilhuaráling. Níor leor a chanúint a deireann se. Cá tú rion tuiscin bheith ad ar a Caighdeán agus mar sin de. Chur se fú músgurt. Well, is cínte nach canúint chonachta ag an múntear se. Ach, beidir go múntear maithe níos sin héin? Well, stóigh gur ma hééis coppla rud a ólamáid. Dunan se compráid idir a chanúint agus cácabáile. Bíon blas ar gácabáile. Is bhácail má mós máma. Is iche muid chola lás amáile, agus ní cáile beir. Ach, ní isa cácabáile bháinis nó támach brella an. Ní bhah cácabáile fellúnachs na cásanna sin. Teigim. Cáca ócaide mar seo a chadar bhainis. Ach, ní le cáca ócaide lecha blasa leis a gácabáile. Is ní le Caighdeán lecha blasa leis a Canúint. Teigim. Ach ní le cáca ócaide i gomórtas leis a gácabáile. Tá an dá chéineála testa. Brahann sé an ócaid is brahann sé ar a ggóir. Agus se rodíra céna leis a Canúint agus leis a Caighdeán. Mar hampla. Cuireann Micheál min sin scríomh dáin faoi mo cheantar dúchas héin. Cé go besáin is cheart am úsáid? Mo Canúint héin? Nún Caighdeán? Ba Canúint héin ar anú. Ach, amach leabhar scola scríbhead, rud FAQ, agus amach fólamóí ó chula teáin gon tíorcha úsáid. Well, ba chuirt a Caighdeán na úsáid chu freastal le chola chunne. Agus rud a cínt eile a dúirt an círeach sin ling. Na gur bíonn scríbneacht a cumú chun Caighdeán na Gaeilge. Agus nach bhfuil a bheith cuoinú ar a Caighdeán is mud a cáint a chorbe. Nis fáid tead. Is cosú goil mis se fálam ón géireach málathe. Is go múte mátá an níos sin héin. Bíoh fáid leis. Agus cuoine, go bíon tean go chéana teige martagaí, or dean go chúchas héin. Ceapan tusa go bhí an teanga chéanna Canúint na mún agus an Canúint seainge. An mágatá tú. Roch le seo. Feice mar istú. Nis, tás cuireach ama, níar a cáile beir a gáca ócáide sin. Níor bit siú róthcaíríomh gan na leabhars mé go scoil, achas toras fáta í an neolan beagsagaí. Cuoinigí, an Caighdeán an ús a cáca ócáide, an Canúint is sú caiite de bhéit. Nis, síos lín ó dheas gon chéad í seán eile,
agus ceann ó multgil an uair seo, agus mar is gnácht leis na físeán seo, casamid le pobl ina na Gaeilge. Agus tuairisc ar na Rebel Wheelers I Gorca. I 2000 is chocht chun ag grúpa tiismothirí le chéile chun club il-sport Rebel Wheelers a bhunú chun deistethirt do páistí a bheith páirteach I sport. Chosí siad amá le 5 ball agus inis tá beagnach 150 ball a gcuin. Sé an misiúna tá aghainn nó leanaí le mí chumas fiticiach a chumisú hiagspórt I dimplach atá spríú agus sáilte agus muintras. So chosím iníon Mali, inéanach le a drifúr, nel, háartar 8 nó 9 mbliana ó hin. Agus is even le hí paralúclasaíocht agus déanann sí triathlon. Níon sport lom. Tá níon go mór, yeah. So bín deis ag na ball óige, tríl a bhaint a sport agsúla go seachtainúil, tugann arglob maidin dé saithrin deisdóibh sport difriúil a chrial gach seachtain, agus bín fáilte rih siblíní a bheith páirteach chomá. Hosting me sa Saturday morning or me 5 mbliana díos agus an Sunday or me 7 mbliana díos. Hosting me leis an cathaoireacha chispheil, leis an foreign sóisiúg agus inis tá me tréineáil leis an foreign síntreach geall leis 3 uair gach seachtain agus bradla me. An rud is máil an fin grúpa ná go bhfuil gach duine card dúil, déann tú card nua agus an rud is táchtaí ná go cuireann sé tú slán tú. Tá gá éireann hintracha chispheile cathaoir rotha ag an glob. Tá na himóirí go bra láidir. Tá an céad éireann tar éis an Cuireann náisiúnta chispheil éireann a bhuachann 5 óra as sa chéile. Bhí an 5 bua acu I mí anar ar South East Swifts san arína chispheile náisiúnta I Dowlach. I rith an saoirí bín tréineáil lúclasaíocht tarsúil do na ball sóisiúcha agus freaslíonn go leor ball ar imeachtaí Grand Prix agus comórtas lúclasaíochta eile ar fud na tíre agus I sasna fiú. Keep the momentum going that we've had the last kind of games. All right, we've played really well. An spruchatá gom ná go bheoh mé ábalta immert ar sunna héir ag na cléthaí orpach agus tá cinde de go bheoh mé ábalta an spruc sin a bhaint amach. Fáil sin Rebel Wheelers le cóc, teacht agus bheith páirteach nó fécinn seach sa club. Bhí muid ag bra ar oibrithirí dónach agus oibríonmuid go dtíon chun club ionach a chur ar fáil do daoine le míchumas fiticiach. Leis, slán. Nach iad atá aclaí, tá má maríach scamme acha breanúrb, achas breanam daoine eáil duna sport. Bhfuil sa a hainir an faoin glob sin, ná go dogann sé 10 go hiblíní bheith spríle na chéile fiú man bhfuilach duine acab I cathaoir rotha. An smuoineh. Rís tá se náma citlachar síos mar go mu go le tóigáil brise beg gairid fógreachta. Ná déanana go dearmal go na míranna seo chomáile go leor eile le fáil ar híomh gréasáin Foghlaim TG Ceathair. Feice me faoin rá bhander sin. Slán tamanín. Fáilte eis go plaic. An chlár na meanna mu a chud gon stór físeán atá le fáil ar thaobh Foghlaim TG Ceathair. Cuireann is tús leis a gcuirteach an chlárnis le píosa ceoil. Agus órán a bheith sain an uair seo leis an óránaí clúteach as Rosbach go na Marbh Róisín Seoighe agus I canna ceann dá chuid órán hain. Is málam san tóran seo mar gúil si duna Cúrsaí ar an Gaeilge agus I rá nach bhfuil si Marbh go Foghlaim.
the Cúrsaí on Gaeilge, faoin na daoine tá is na daoine a bhí. Tháinig siad an cultar bháil, gan Caighdeán is gan Athair. Tháinig siad óchos, tháinig siad fóg, go dtugtha mé ar asco, dtugtha mé sló. Cloisim na Marbh a cogur níl agam me, tíre gan tango, tíre gan anam. Níl me Marbh tá mé slón, dead on siad a go bhfuil me gán. Níl Caighdeán is ar féidir rá, tá tóra dor amach tá mé an. Tá mé an. Tá muid an. Tá mé Siad filiocht, siad dána, láir siad amach agus scríb ó ráine, creid siad crú agus fuair siad bás. Is thosa Róisín dó bheith fás, plumcit mac diarmad ó Canúint agus cant, tírsach mac donacha agus clark, ó siúd ar fad a has an fód, tá seasamh seaimpíní le bró. Níl me Marbh tá mé slán, dead on siad a go bhfuil me gán. Níl Caighdeán is ar féidir rá, tá tóra dor amach tá mé an. Smis sé an Gaeilge, smis sé an Gaeilge, smis sé Níl me Marbh tá mé slán, dead on siad a go bhfuil me gán. Níl Caighdeán is ar féidir rá, tá tóra dor amach tá mé an. Níl me Marbh tá mé slán, ó dead on siad a go bhfuil me gán. Níl Caighdeán is ar féidir rá, tá tóra dor amach tá mé an. Tír gan teanga, tír gan anam. Sáchráite agus canta go hálainn sin ag Róisín maras gnách. Agus teachtarach láidir go gún faoin Gaeilge. Níl sí Marbh, maras mise agus tusa tá gachan an bil. O cyfyn lib níos túisce gromid a caint faoi chanúintí agus an círeach málaithe go bhléin. Well, tá muid gal suas ó thuainis agus cluisimid Canúint eile. Tá Micheál Ó Ciaraidh as dúna ngáil I mbun agalamh le Tessa Fleming agus tá teachtareacht fíor hábhachtach go gún faoi Chorcaí Aeráide. Tessa galanta hu acail hasú orin fi cúpla ar fan am seo a gotcha chuirta hén nach híal. Well, is Mr. Tessa Fleming, tá me ag obair go lean aimsere leis an BBC, mar néirí thuair cúnta in san Aeráide radio, agus chomáile sin is leithúir televíse me chomáid. Chur me clár televíse dar teidil patí láthair, mar ghfuil me go chumlan gafa le patí agus anmhíthe go generalta, tá madú agam sa bhaile agus tá si specialta.
agus mera agus choáile sin chuirme chlár radio I láthar dar teidir Wild North and Warming agus mu déiris Jack a chusaí timpachta de. An tú dúin a bheith burtha agus a bheith smíanamh níos smó beidir níos minicí chuí chuirsa timpachta. Ó go cinse sílam go bhfuil se ríthhachtach go mííon muidir fádig smíanúh faoi chusaí timpachta chuirme se sreith radio I láthair People blian ó hen dar teidir Wild North and Warming agus mu déiris Jack ahrú Aeráide agus an tionachtartá aige sin an seo sa tíir se agus chuirse sin an nuúlú an tionachtartá ag rudaí a hílann tú a bhfuil ag tarlú de tíorthaí eile ach tá sé ag tarlúd san tíir seo. Mar sin tá se chótáhachtach go mé muidir fad ag smúna faoin timpachta agus cíbhnú na timpachta de agus bhfuil más agin ar an timpachta chomáid agus is dóigh gur thug me sin go mór faoi le linn na pandéma agus me sanithe saháile mar hampla bí muid ag smúnamh faoi ceú speisialta is atá na hanmhíthe agus an dúlra agus an nádar a ddíorthaí eile ach tá rud ionta speisialta agin an seo inéarann chomáid. Nuair a leirtear faoi chuirsa timpachtas na meán mar hampla gcónaí cloisiom sa héin faoin feibh a táthán leis an trúlú agus riile. Tosa tú héin caiithinn tú golóir amatíh mé ag tafid agus ag spáisiú agus riile. An bhecinn tú héin go pásanta go bhfuil an feibh seo a ginn sa tíir seo. Ó go cinse fecha mé an trúlú achanát fiú le linn na sreithe sin Wild North and Warming bhí muid muoi ar na trána ag glanú suas agus tían tú na rudaí atá caite Jack san isca agus atá ina lír na trána ar fad agus nachhfuil roáid nachhfuil mai acurid don na hanmhíthe agus fiú táid ag déanamh tafad faoi láthair ar chlár televíse nua agus muid déanamh tuairisc caighdeán ar chóst an túisgurt agus fiú agus muid muoi I lár na farraige fecinn muid broscar agus budgéal agus achanrud I lár na farraige agus dar nó glanam tóga muid linne agus glanam muid suas, but tá sé achanát mar sin caithí muid rud ag an dhéanamh faoi agus caithí muid a bheith ardleach faoi cadé tá muidinne dhéanamh muid hían. An bhfuil dochasach faoin taithí? Tá me dógasach faoin taithí. Is dóigh go mííon imníorm tá sé Jackar an taní sin na hacans ach tá bíam láidir ar na hacuiní in achnúte agus na hacuiní nádarthanis ó híomh an gí agus an tuisce agus solas na gréineas mar sin agus chomáile sin freastlíam ar ólíog na bliana achanna le bblion an comórtas dochreidte sin agus tíam daoine óga ag dul an leis an aib agus ceú crochiach is atá siad agus an passionatá acu chomáid mar sin tá mé ionta dógasach faoin taithí agus go mé taithí brasonna agin. Bhfuil íon bhfuil agad do dhaoine óga a bheith níos riamh gníomhaíach a dtíobh chuirsaí a chuirsanna. Well, is dóigh bhfuil cuid mhór go jiggling ar fadaí anú ó thaobh chuirsaí a chuirsala agus dul an leis an trúlú ar fad atá tarlú ach sílam an cean na rudaí is táhachtaí ná ólas go bhfuil ólas agin faoin aib agus cadé na rudaí go jiggling a dhéanamh le go an leis. Ach ar bhhair sin sílam bhfuil muidir fad ag fólam go fól faoin na rudaí go jiggling dhéanú ag fólam faoin dameiste atá á dhéanamh don crunne ach is dói ar bhhair cinál an fólam sin agus an óla sin rudí bunúsacha chosú le a chuirsáil a dhéanamh sa bhaile tógraí faoi le a thoiseach beidir san scóil cuairs an bur peblií acu seachas an car a bheith ardteach faoi cá is a dagan de chuid bia chusaí foiinneamh cá as a dagan na chuid bia. Agus mar ocail scurn sin test a caiim ceisio a chur ort an bhfuil tosa héin go pásanta burtha faoin dón. Is dói go bhfuil me cinlín burtha faoi teodónda agus gomininic tíon tú ar an televís agus clinan tú ar an radio faoi tubaistí dónda chomáid tá dearthar liom hall sa chatalún agus tíon sesin go pásanta na héfachtaí ó thaobh ahrú Aeráide ó thaobh trimú na tíra ó thaobh an teasta chomáid teasta gardú an tamar fad achanna le bblion agus is dói fiú go bhheicmuid sin an seo néaran tá teocht na mara an seo ag ardú an tamar fad tá tunagur aige sin ar na hiasc mar sin tá an dóin a gahrú nes an cin cuma a bheisar an dóin a gan céad blion ach tá imníorm ach ar bhhair sin tam dógasach chomáid.
carta fád ag tesan sin, is fiú bheith dochasach, agus buid fád a gobar le chéile chun an dain sin aine a chosaint is a chuimhnú. Mar deir an seanachil, ní neart go cur le chéile. Is, nachbach sé iontach damach blechtere ein chun skill a bhainte as dáanta. Well, tá cailín sa dáin sin is atá hóid a heathair, agus tá leo ceistan aice. Mes tú mena freagraí ag Colm Bó in inis strital. Lá grúma fór mi fiabhar a bhí ann, bhí cuirsaí meall, rómheall, agus dág marúnaí Susie lua í Corthalm maras gná. Ach, bhí is féin chomh sásta le rí ag léamh Agatha Christie. No sign so far of anything sinister, but I live in hope. Dóchas, Ronnie. Dóchas. Hello? Ah, Ronnie, could I dort me that? Barista? Gam leis scéal. An tusa Colm Bó an blachtar is fearr ina shrittle. Mis an taim blachtar ina shrittle. Tánaigh sure cat nach bhfuil. Ma Athair. D'Athair. Dóg sé nuair bhís óg agus na sé feice go mó hin. Bhí sé le cheasamh ag an neasa. Van second is dat sin seo not taken. Ah, pas sé gom. Athair, le nula ní ghónal. Neadidir fós an maidin nó tránóna a connach ann é, ina cheasamh leis an neasa is hata mór dubh ar a chéan. An bhaint an dúlú chuir teacht nó go machtain. Nu an cuiin lom an áíre é, is nach tairmh dan in chéan. Ach, péad eile de, bhí sé fuair. Fuair? Fuair. Bhí scálaí fada d'orcha. Is gréan bhí líoch bháin. Agus is amacht a bhí sé sin, mar ina dhéag sin ní raibh sé ann. Is bhí mé a dó nóir tharla seo, nu a trí ar an gcuid is mó. Is nílas agam, ach gur cuiin lom ma Athair ag fog an balla, maidin na mí fiabhra nó tránóna sa bhór. Na habre, Ronnie. Na habre. Nís mú ceistlí na freagraín sin is cosúil. Well is dóigh go bhachtar go léthúir a gúnaíon ar a hagad se go dáanta, agus sin áileacht na filiachta. Ben nís mú ó Colm Bó in is frital amach an seo. Is dealtaí amacha. Mas bíon le bheallt réile se bhólam, is féidir le bsúla chá siar ar a bhí seán sin a ríist ar híomh gréasáin Foghlaim tíide ceair, chomá le gach mír eile atá sa stór staidéirein. Agus anú is féidir mu leanúnt ina meán hóisialta chomá. Bíon mud gnóthach ar X, Insta agus TikTok faoin ainm Foghlaim tíide ceair. Gaeilge web agus leanagín sinmuid. Well sinna bhfuil bhaine go nágrán seo go plac. Go dtí go gastar ar a chéile rísmuid, chuinnig í plac go ólais le Foghlaim tíide ceair. Slá go fóil.